Tini chwng Anando Bazar, Kanchanpur sub division ni wngye chwng ro India jut ni wngye chwng keha press meet tini Sombar 22 tarik April chwng chini wngkha dumon bo pandao chwng press meet keha ma twi khlai ha. Ar mo ye tini oni je press meet ni koktma rok wngkhe bodi se. Tao chwng siye tongo, miya phurao, miya khi phurao je chini Mizoram ni je phaiye tao Tripura o je settle wng pai thang ha. Khe settle wngmo abo para tokto jagao chini Tipra Mothani Supremo Pradyot Kishore je bung jaga jaga thangye chini Bru rokno divide and rule, chini Bru chini Bru no scout mani hiye je bung thangye kau sa tongmo, aborokno chwng betha khe chayok ya, chwng betha khe naisleo abodima rokno, abo bo se abodima kau thaya thaya no twi biye tini chini press meet. Abo press meet wngha deno bung je kau samo, chini raja rao, chini raja rao, ang raja se, ang se larukmi, bo Bru Mizoram ni phainai rokno oro Tripura o ang se larukmi. Hinkhe bung je bini ang himo bini je abo word, abo ang himono chwng chayok ya. Mami, boro bo bung se jodi bodei khe chini Bru no phil ni hiye, ang se khemi mo hiye je bung sa tongo, abono chwng Bru manango chwng cha ya. Mami, boro chwng srai srai siyo je India government, abo khe Tripura government, abo khe Mizoram government, abo khe tao je Mizoram ni phainai chini takhurokni brang bai khiye, aro leader rok bai khiye, achuk ye, kauma salai ye, aro jai wng lai bo se, ambo se tini oro o Tripura o settle wng pai thango. Abo jaga o je chini Pradyot Kishore bung kau sa thangmo khe ang khemi hisro sa thangmo ye, abo bung ang khemi himo manwi le bung kaham khe chongkhlai naithok, tre buai tre buai buai phaiye bodei khe kau ta sa phaithok, abo jaga o jodi se bung sa ang khemi hingkhe chwng joto siyanai le, joto Tripura amrok bo siyanai le. Mang bo nwng Delhi o thang ya mami India government bai mami achuk le nangpi, mami Tripura government bai achuk le nangpi, mami Mizoram ni government no lakle achuk le nangpi. Hingkhe takhurao, tao chwngno buka snamye ang twimi moimo keha pha ta kha thwi di, raja hiye bungno keha pha chwng kha thwinai kwrwi ha, kwrwi kha bini kaun mote o. Hingkhe tre thai aro o, miya phu o Naisingpara o, chini Gosiram Naisingpara je tao je aro o chini Mizoram ni phainai je chini Bru takhurao je aro para tor khe kha tongmo jaga o bung ha ye. Aro ha ye je bung kau sa phaimo, abo kau no tini o ang pherao chu. Brekhe pherao chu hinkhe bung saha leader rao rang chapai hui bo se je Mizoram ni phainai jonogon rao tini o rang maya. Abo kau samole chwng srai srai khe siha, chini Bru manango je siya khomo bo si tongnai, chwngno divide and rule robo politically babe o divide and rule chini Bru ni saka o stao ye, Bru rok balai ye, Bru rok tulai ye, je Mizoram ni phainai takhurao leader bai public arok balai chomokar khe wng thang ye, hurus turung lai thang thung ye, abo keha chubuni bis bung stao phaim se. Aro mo se tini ang sai mchu je Mizoram ni phainai chini takhum khu mma mpha bongso jati nrao bodi khe ma kau sa phe mo rok no. Bodi ma khe msing di politically babe o phai ye je vote ma ne mbok panda o rok balai rin ye bodi khe phain mano. Next o tre waiha o bodi khe kau sa phain ma jodi se phaiming khe bodi khe jodi se hamya chongwi phaiming khe chwng borok no totally chwng hariya twi nangnai. Are mo se boro naidi, pa jaga o bung maisa ang. Bo bini keha word khub chwng khnathok ya, Bru manango chwng khnathok ya, ang himo mane. Keha leader jodi se, keha leader, political leader phongtho, NGO leader phongtho, armo ye bung tau sisa bono ang sakhlai chu, je kuno leader jodi se wng nai khe, active leader wng khe, abo leader le kuno dinyo ang hinle saya. Mami, chini Pradyot Kishore bung lekha pore bimo se, bung balo sikya rok bo ma poriya ba. Bailo sikha o soi modi aponake boro bole boro sei noi. Luke jare boro bole boro sei hoi. Abodi maro bung siye nanai sob somoi bung ang himo abo chwng khnathok ya. Hinkhe tre thaiha bung mai sanang phi hala. Gosiramo pho bo kau sao Naisingpara phaiye. Haduklao pho Bruha para pho bo kau sao bung. Je jaga bung thango bo kau no sao. Abo kokno no chwng chaya, Bru manang chaya. Chini Bru no kok bo ha kwrwi hiye bung sao. Chini Bru no kok bo ha kwrwi je bung sama, chini Bru se jodi kok bo ha kwrwi tongming khe. Lainai Bidhan Sabha o je jaga o Bru compact area, je jaga o Bru majority bang, abo jaga o kmam Tipra Motha pai phi. Bru kok bo ha kwrwi tongkhe baro ada CPM painai, ada Congress painai, wngnai le. Hingke bung brekhe chwngno kok bo ha kwrwi hin saphimai ta o. Tar mane bung chwngno kok bo ha kwrwi hin samale, tre chwngno phele riye kok bo ha kwrwi khe rinye bung saphai msi. Bung je phaiye kok saphaimo abo se chwngno kok bo ha kwrwi khe phaimi. Chwngle ting pho kok bo ha, khnai pho kok bo ha, sung sung chwngle kok bo ha khe tongnai se chwngno. Ar bo ye bung je bo chwngno kok bo ha kwrwi hin saphaimo rok chwng proof nuha je jaga o tini o raja saung chini o chwng aswk khe kok bo ha khe chwng tongsa phaio. Bo se chwngno screw paiye nosto khe pai ha o. Abo next o chwng thangnai abo kok mano. Hingke tre thaiha. Tre thaiha ha, ada leader rokno, ada leader rokno aini Rajbari o phaiye rang 1 lakh hui khe bungsa cha pai ha, 50,000 hui khe bungsa cha pai ha. Hingke ba brekhe chamai sini nang jonogon rok ba, nang Mizoram phainai jonogon ba, ba nang ro Tripura ni Bru rok ba brekhe chamai sini. Bru ni bsio je leader tongnai rok se bini nuk yungma thangye rang la se chapai chapai phipho jonogon mo thangye laye. Ei bodei khe ma rok chini Bru ni bsingyo, chini Bru ni bsingyo wai lai ba lai tu lai khe khe man bo panda se bung bo election swkango phaiha, election ya swkang ya khe nuk pho nuk ya, phai pho phaiya, kaham de hamya de pho sung pho sung phaiya, bo se chwngle election ya pho chwng joto berai lai paiya, joto chwng krung lai paiya tongo, bo se bung bai le krung lai mai ma kwrwi. Bo se election swkang phaiha, tao bung saha tmai sa, vote sign phaimaya, phaimya. Ro nang bai malai phaimsi sao. Abo ki chwng mane lamayo. Vote sign jodi phaiya, phaimya hwnkhe Kanchan, sorry, Gosiram Town Hall o tmami o mak thamma bwrwi tangya aro chalai phi tongnai tong. Abo le kmambo chari phimi, vote sign phaimya hwnkhe. Vote swkang le tmam tang chari phai ang phi. Nichoi chwng ro samayo. Nangkhe chwng khnaio potrika twi sanai. Kase kanai bo potrika o. Potrika ni madhyome chwng sara Tripura no chwng sanai. Je Pradyut Kishore Gosiram Para o phaiye chini Kanchanpur o o tain chariye vote pai phaimi hiye potrika chwng twi sanai 100 bar bo. Tar mane bung Election Commission bai bwsa jora bono ma sa tongyo abo chwng sio. Bono warning ripaimo se tongo. Hingke ta borok bo chwngno bung warning mainai. Are bai se takhurok chwng siya nangnai je election swkango phaiye boro mkhuk twima mkhuk chama khe saye chwngno yi phruye nosto khe nai mano chwng kuno dino abo mane la nangya kuno din chwng hariya nangya abo di mano biskango. Hingke tre thaya ro saphiya, betha khe chini mkha sa nama tongo ro. Buktwi manwi no mkha sanai. Chini brom nang Bajubon Reang bung thwiye thangha. Tao chini Tipra Mothani MLA 60 constituency ni. Bung Tipra Motha wngmaio. Boseni bini mpha Drao Kumar Reang le, brom nang Drao Kumar Reang le, Drao Kumar Reang le chini bo panda le keha oitihasik bini mung no chwng twi sa twi na ma chwng joto Bru manang chwng ma tongo. Tao phano keha oitihasik wngya tongo. Drao Kumar ni tola khe spo Bajubon Reang. Chini bo panda o bro, bro brom nang. Borok no se chwng biskango chwng oitihasik, keha itihas khe chwng chini history o chwng twi sa twi na ma hiya chwng. Aswk khe dam ri tongmo bro no se bung tma saphi. Bajubon Reang no se ro phai se ja tong pha. Aini Bru leader, aini Bru hokra, aini Bru keha man nang sok nang no se Bru para o phaiye se ja tong phai maio. Bung la chin siya de abo. Jang sapna wngkha. I love you, Reang rok no I love you. Bru rok no I love you. Mkhusnu age sao bodima. La chin siya. Jang khe bo chini mkhro, chini brom nang. Tao bung le tma nai. Tao CPM, jang CPM bai, Congress bai CPM o jodi se bung tongming khe. Obo Philip ni mpha, MLA ni mpha, chini brom nang Drao Kumar no pho kul nai bune. Tao jodi se Bajubon Reang no kul tongmai khe ba. Are baba re. Nung Bajubon Reang spo, nung Pradyut Kishore spo. Bajubon Reang thile nung le aswk bo kasa maya kho. Tripura o jokhon Bajubon Reang MP chanang thang phu o, chini Bru bo panda msa ham panda riha. Sara Tripura jati jonojati rok panda msa kaham khe pa. Tini o nung tma khe ala, ro bachai kok sa phaima. Tre thaya bung kok sama tongo. CPM Congress ni amolo se Bru rok no gorib khe khuina mi. Bru rok no gorib khe khuina mi, CPM rok, Congress rok. Are, Pradyut ji, nungno ang kau thaya sanai. Chini Bru phone chini gorib ong. Nwng itihas pore di. Tripura ni itihas no pore nai di. Abong khe nwng sinai. Mamo to chwng PVTG o klai tong. Nwng moha idea, bose nwng idea maiye, nwng pa itihas no siye nwng saya tong se. Bose chwng pha abo itihas no siyo. Nim chusong ching yo, Swadeshi andolon hiye, chwngno ruk phru ye time phru emo, abon proman ri nai de. Rimayo chwng proof tongo. 750 jona khun, khun nang keha. Ang ro asuk klangma sanchuya. Short short khe ang wngkhrok wngkhrok sanai. Tao je simana nokur thamma hin temo, abo keha proof, tabo para tongkho. Tao bandari mai mo, apo bandari song mo se bandari ma para o. Aboni apu sawat mahala. Ni tabo tuisama buri garo ama kati hin temo. Abo apu ni proman se, tabo tongpai kho. Kopi saya chong. Gapu o nini Khorendro Rai Chudri bai, nini Deb Singh Rai Chudri no phelai riye. Chomokar khe kheno apu no taing rung riya re siya Tripura no nosto khen phaimi. Ro Tripura ni ha no taing phrum phai. Guru Ratna ni netritwo bodi khe nung nini chu khe o. Hingke ba chung jaga krungha se ma tong ya. Abo yagu mang phai phiya. Bini mpha 11.5 bochor MP cha phai phiya. Bini mma 5 bochor MP cha phai phiya. Minister cha phiya. Bo chini purbo asono sro. Bo ST songrokhito asono. Hingke tai bo nung Pradyut Kishore nung je Baju Bonriang no moha khiya, moha khiya hinwi sama. Nim phansa ola tma khe nang phiya lakhe. Nim mansa ola tma khe nang phiya lakhe. Nim phansa o nim mansa o tma khe chung srai srai chung sio. Dumbur twi theri aro 4000 poribar je chini Bru rok no khai rimo. Abole kaham khe de khe phasung masung le. Je tausi amui aro para para bai rari aro oboyaronno khet ma hiye je aro rukhlai mole. Abole masung phasung MP sa ole chini Bru bo panda kaham khe de khe. Mambo to chung gorib wng tong. Nung saphaio CPM gorib khemi. Congress gorib khemi sao. Itihas no naidi. Sida oro chungno phil tanai phaidi. Chung pho itihas sio to le. Ar mo itihas no naiye kau sadi. Nung ubo party, ubo party hiye. Party thungnang khe party thungdi. Bose bodema natok bas, bodema natok ta khedi, bodema drama ta khedi. Jodi se nung drama thungnai, natok khenai hinkhe nung twi thanai. Nung sinai nichoi, arphuh no nung ang ta oya hathai kaham khe sarinai, cinema jogot o thangdi. Cinema jogot o thangdi, nung film star de wngnai ha, nung aro mangnai wng tongdi. Abong khe nung aro natok khe maio. Bose Tiprasa no twiye, abong khe Bru rok no twiye kuno dino political te ta thungsti, nai sle ha, sleng ha, bo Bru Riang, Mizoram phaima. Sa sa khe je bini bacha khe bo khus twi bau twi o, Bru Mizoram phainai rok. Are Bru Mizoram phainai rok no asuk buka ta nusti tre no. Tre political ta thungsti. Tre political ta thungsti. Stop. Warning. Direct warning rimse. Mizoram ni phainai chini Bru rok no twiye tre political ta thungsti no. Jethi moncho kasanai, jethi nung kau sanai, sa khe se Mizoram no ang twimi. Ta proof riya le, nung de twi, government de twi. Ki nung bosu kau sa tumole, chule muha bo chua siya tre le. Ar moye, takhurao, chung siya nangnai, kaham khe chung sila nangnai, chung boro o bini kau bai chung phelai tongnang ya, chung balai tongnang ya. Ar moye, chung CPIM, Congress, India Jut, to je tang tongmo, chini candidate, Bromnang Rajendra Riang, khub kaham khe to hin tong, joto kau ba khe chung hinlai tong, karon chung Delhi o chung keha parliament o bono hoimani panda o chung saothai lai pai tongo. Mami, bishes khiye, chini Bru ni bwsa wngye keha chungno Khakchang Singh, keha candidate chungno riha. India Jut ni wngwi no chungno riha. Aro bo chung khakchang ma tongo. Bong bono plai khe mano no chung mai so ma tongo. Bo se arin pho, boro ang samchumo. Jodi se chungno philya, ta obo jodi se philya kho bung tong khe. Tini o, miya Gosiram para, Naising para je phai phu o, aphu o, Greater Tipraland ni sobdo le bro khai thangmi. Ang proshno khayo. Proshno ni jobab, bo aini question ni jobab rimai ano, Pradyut Kishore. Greater Tipraland bro khai thangmi. Asuk Greater Tipraland mung thaya bai se bosu brok no twi khlaiye, bosu brok kha bachaye, bosu public kha bacha tomo. Bro thangla Greater Tipraland. Abo Greater Tipraland ni jobab ridi chungno. Hingke ta boro naidi, chung si tong ya bung phai bo, je bung samo. Taule bo je chini Bru, je Bru rok no le, jodi se chung government no phaiya khe, CPM no twi bi khe tre gorib nai, ang no tre matang ta khe phaidi. Ang no tre question ta khe phaisti, ang no tre muha bo ta sain phaisti. Are nung no sain tongnai chung spo, spo nung no sain nai. Tao bo sain sain nung, Tipra Motha phai mon chingyo, nung no muha su de sain ya chung. ADC o nung mari mai hala tao. To chung muha bo sain ya tao. Sai bo nwng rimai ma bo kwrwi, nwng sadharon keha MDC, you are a MDC. Sadharon keha MDC se. Nini thing sai bo ma kwrwi. Boro nwng phaiye, aini thing ang dai kwrwi. Tre jodi se nang bipod apod pho aini thing tre ta phaidi keha pho. Abo di maro ta sa phaidi. Nini thing thang pho ma maya, nwng ma pho khe mani, khe mani. Are bo e takhurok. Chwng siye nangnai. Kaham khe jodi se chwng siye tongya hwnkhe, bodei kheno chwngno ye sklih phainai. IPFT ye sklih phaiha, chwng link paiha, nosto wngha. Tao Tipra Motha xerox copy phai phiya uchi. Tao bung ye sklih phai phiya, kau mjang mjang sa phaiha. Chwngno phrwngmo juda phrwng phaiha. Are mo ye takhurok chwng betha khe si nangnai. Wngya khe phu tma wng, tre thai ang boro samchugo. Khasnam para o phaiye Pragya Devi, bung phaiye tmai sa phai Khasnam para ni borok rokno, chini bru takhurokno, bung sama tmai sa, more power hin sa phaio. Are more power, bo more power ni, kma more power bung nai de nai ha, Tripura saksuk phaila bung. Pragya Devi, Tripura saksuk phaila. Congress ni bacha phaiya, lainai o, MP. Chem tha, khai tha, je abon Tripura ha phaiya kho. Tao khe bahanao dem bideno Kriti Singh no paire na panda o Tripura gere, ekdom berai phaiha. Wngya khe Kaskau pho thangha. Chini EM Doli no twiye. Wngya khe jang matang o thang phaiha. Nin manai Khasnam para thang phaiha. Aro khe chini Philip, MLA chini brom nang Philip sono twi thang phaiha. Abro tmai saphi more power mainai. Bo boro o nini BJP o vote riye jai khe pai thang khe more power phainai ADC o. Abo nang para pho ADC kho sin te mo mi abo more power bai se nang thangnai so. Are more power ni meaning kma? More power ni meaning kma? Tripuran political no bung sa si. Ami Pradyut Kishore no ang sao, mchoi mchun sao le chwng raja hinkhe chwng vote sulaiha, raja hinmani keha sentiment. Chini bru ni thiyom thwi tongo. Chini mthwio raja hinkhe hamya o, rani hinkhe hamya o. Bo se ta o nini bebohar, nini kau samo, nini je Greater Tipraland hinye chini bru ni saka o je bisas je khathoimo manwi paitha. Khembo ye trele chune raja hinye chuno swkang bun dikhe khathoiye vote rina hin ta chungdi. Poriskar. Aboni bo ye, hinkhe tre aro matang hisabe Kaskau o khe, Kaskau o jokhon wngya khe phuo chini Madam Doli. Bung kma hisabe nang spono vote rinai, bo poddo riyanai do poddo o. Bo poddo ba rinai de riya. Kau sanai kwrwi, sring to ha. Are rinai de riya sa sadi. Sring kau sa. Rinai hi sadi. Rinai. Nto yo. Poddo ba o. Poddo ba o hindi, poddo ba o hima himpa. Bole election o, election ni movement o bo rule je chini EM brom nangyo Doli Rong Reang nini je awareness, nung je awareness khemo, je nung meeting khemo Kaskau o, abo nini kromo political no tausisa sisingdi. Wngya khe political wngkha ha EM mai ha, hinkhe nung pa political sitha harya. Guideline rokno ta study khedi. Keha para o thangye public no bodi khe harassment khemaya. Poddo ba ma rinai, rinai hindi, hindi ye bodi khe khemaya. Are mo ye kaham khe chung samchu je bodi khiye hathai harungo je kasaye chungno bishesh khe chini bru rokno tao ekdom bo satham khe election hanma o field ni hiye tao khai brung pai tongo. Bishesh khiye chini to bubagra, bubagra hiye mo Tipra Motha ni Supremo Pradyut Kishore la singye no tao o tain chariyo, tao tain chariyo khiye tao chuno tao maha bai, o maha bai khe bodi khe mangso chariye bodi khe chuno field ni hiye chesta khe tongo. Ami chung chini bru rok pha asuk suya, o hain phui ha bai pha vote susiya tole. Chadi bo se vote le chung su eridi. Are mo se chung bodima kau rok, bodima samung rok chini bru ni saka o num bo ye leader bai public no phelai rin phai ha. Leader chini leader no phelai rin phai ha. Are tma kam bo. Sa khe bani political kau sadi, kau kaham sadi. Boro bukti khe bo rang cham pho, bukti khe bo rang chaya pho. Abo de political, abo de Reang no hami, abo de bru no hami, abo de kau thanga khe nai. Sa khe bo nung kau thangha man, bru no kau thangha kwrwi, kau thangha nai hin sa phio. Nung nijer se boro bo divide and rule jati saka twi sa phio. Are mo e, bodima rok no chung hamya ya, je bishesh khe Mizoram ni phainai takhum kuchini bru tongnai rok, nang no se wang khe twi ye jokhon kau sa ba, nang no no tini o ang kau thai hak chai chu, bodi khe ma mchwi mchwi sok mchwi chwngno nosto khe phaima bongso gusti, ta o pho nosto khe nai tongo. Chwng ADC election swkango pho Greater Tipraland hin chwngno phil ye, chwng joto khathwi ye vote riha, ADC government maiha, tini o chini kok thai pho mai biya, tini o toksa ma pho maiya, abo dikhe uchit o chwngno khe tongo, uchit o chwng su enke chwngno moha pho mai nai kroi, ta khathwi di, am bodi khe jumla, jumla, kau phi saye jodi se, para para o thang kau sa pho, chwng ta khathwi di, biskango chini nai male tma hinkhe, chwngno ta o je khakchang sing chwngno, keha chini Bru no candidate rimo, abono chwng parliament hui mai panda se, chini joto ni uansukmo, joto bo ala khe chwng uansuk lenai hiye, kha kaham bai khiye chwng 26 tarik o kaham kaham khe thang vote riye, chwng 4 tarik o result o chwng khaphang kaham khiye, phurti khe joto chwng Bru jati phongthok, tei Tiprasa phongthok, chini Purbo Tripura ni wainsa swkang phongthok, joto chwng kaham khe khakchang khusi khe tonglai ma panda o se joto no chaio. Aboni loge loge tere thai ang chakmung khe Purbo Tripura o jesuk vote center tongma jaga o joto chwng peacefully babe o khiye chwng aro ragging, tagging, makma, abodi mano chwng wngkha hamya chwngya mai khe nini vote odhikar, aini vote odhikar. Vote gonotontro hao ba vote keha le joto no odhikar rile nai panda o kwchang kwchang khe peacefully babe vote pai nai panda o joto Purbo Tripura ni jati jonojati rok no ang kau kwchai jai nai, aini kautma rok pai reha, khakchangha joto media rok no.